Haikhe je o Sir Ranjit ni fake ID swlamwi Bangladesh ni hai erai hinwi sawi Headline Tripura ni editor Pranab Sarkar je amtwi khe awaimung rwmani bini koktwma ni jaga. Omono twi Sir Ranjit Supreme Court ni Chief Justice ni thani o omono twi memorandum hai khe koktwma yapharkha je issue no twiwi. Tai amoni bising bising Tripura High Court ni Chief Justice ni thani bo o issue no twiwi memorandum hai khe koktwma bwlai yapharkha. Haikhe teibo kwbangma borokno horkha, Press Council of India chairperson rokno bo horkha, tei teibo kotor kotor podre pod tongnai rokno. Haikhe amtwi hai rok je o Tripura o amtwi hai wngwi tongmani Indian Press Club ni bisingtwi Pranab Sarkar no security rwnani bagwi press release khaikha. Twmani bagwi hwnmale o Headline Tripura ni chief editor Pranab Sarkar bo wngkha khe Tripura ni Press Club ni chairman tai Indian Press Club ni bo kaisa member. Haikhe omo hai je ghotna wngwi tongmano nugwi je fake ID da ID ya borok to ama aswk confirm khainani chaitokya borok je bongni press ni je borok, borok je journalist ni je member ni bagwi borok bono no logi rwnai, amoni bagwi borok o jaga o nainani thangya, soboni cha, soboni chaya, sobo fake amtwi hai khe je document rok Bangladesh ni riwi tongkha, amo borok nainani thangya, bongni logi ni borok hwnkhe bongno amtwi hai khe logi riwi tongkha borok. Haikhe tei kaisa koktwma, omo bo chini Tripura bai khopjakno kwlaio, belai khe chaya. Bangladesh ni interim government Yunus Pakistan ni khoroksa chief army Bangladesh o thangwi ah jaga o malaimani Yunus bai norok nukkhwna, ah jaga o painting kaisa gift rijak. Oro borok Bangladesh ni map nukkhwna ah jaga o. Tabuk je bortomane je Bangladesh tongmani, omoni map ya. Yang North East Seven Sister Tripura rok khobwi, ayang West Bengal rok khobwi borok Greater Bangladesh hinwi bongni ah jaga o chalu khlailai tonglaimani, borok amono awaimung khlailai tonglaimani, amoni map se. Haikhe o jaga o kok hwnkha khe tabuk Bharat ni hapang rok, Bharat sorkar rok twmani bagwi amswk hai je Bharat ni bagwi hamya hamya khlaijagwi tongo, map rok sekjagwi tongo, ha rok sekjagwi tongo, tamo kok thaisa bo saya. Haikhe omono twiwi bubagra se bare bare kok sa sawi tongo, social media ni bisingtwi phano wngthung, news rok bai interview najakmani bisingtwi phano wngthung. Haikhe nukkhwna bubagra omono twiwi je samani o je painting gift rwmani o jaga o borok hamya khe je North East ni map rokno borokni ah jaga o Bangladesh o include khaimani. Haikhe amono twino sao je Bharat sorkar rok twmani bagwi North East no teibo toriya, yang je Chittagong tongmani amono nahar paidi, Cox's Bazar ni je jaga beach somudro kinarok tongmani amono tamoni bagwi nahar paiya hinwi. Haikhe tei kaisa miya program o bubagra je kok samani kwbangma je bongni borok rok bubagrano bubagra ya, bo raja ya hinwi samani amono bo jobab rwmani je ang raja ya, omo gonotantrik raja kwrwi hinwi samani, gonotantrik no omo raja kwrwi no raja ni sason choliya, lukurok hamjakma bai bubagra raja hinwi raja ni bongso ni bagwi raja hinwi rwngo. Haikhe juisuno gonotantrik desh omo raja ni je sason bai choliya hwnkha khe twmani bagwi 10 bosor romwi ADC VC election khlaiya wngwi tong. Tiprasa rokni je development wngya wngwi tongmani, amorok tamoni bagwi mwthakjagwi tong, amswk se omo democracy hai khe gonotantrik desh wngkha khe. Hai hinwi amtwi hai bongni borok wanjwi bosongrokni je news kwbangma coverage khlaimani, koktwma digital ni bisingtwi phano wngthung, hai khe newspaper ni bisingtwi phano wngthung, kwbangma brung brung je amtwi hai khe je koktwma awaimung rwlaimani borok, amono twi bo reply rwkha bubagra.